Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сентиабр 30, 1993 шықәса рзы Кәыдры аӡиас ахықәан иеиԥылаз ҳаруаа ақырҭқәа иҟарҵоз аҿагылара иаиааины Аԥсны адгьылқәа рҭарцәра иаҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә. Уи аҽны Аԥсны аруаа рхы иақәиҭыртәит Очамчыра араион ақыҭақәа. Сентиабр 30 ахәылбыҽха ахы иақәиҭтәын Очамчыра ақалақь. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәразы ҳтәыла иаҭааз Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи усқәа рминистр Дмитри Медоев. Уи Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов ихьӡала Аԥсны анапхгареи ажәлари Аиааира 27 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит. Аԥсны Ахадеи Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳаби реиԥылараҿы ҩ-республикак еицырзеиԥшу азҵаатәқәа ирзааҭгылеит. Аиԥылара иалахәын Аԥсны адәныҟатәи усқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩыс Аԥсны иҟоу Олег Бациеви. Иара убас Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәыла амраҭашәаратәи арратә округ акомандаҟаҵаҩ Олег Сеньков. Уи 50-тәи азеиԥш архәҭатә арратә округ аиҳабы Иаков Рязанцев ихьӡала Аԥсны Ахадеи ажәлари ирыдиныҳәалеит Аиааира амш. Аслан Бжьаниа ҷыдала иазгәеиҭеит азеиԥш архәҭатә округ аиҳабы Иаков Рязанцев Аԥсны ашәарҭадара азаԥҵара аус аҿы илагала. Аҳәынҭқарра Ахада арратә база аруаа ирзеиӷьеишьеит аихьӡара дуқәа, аҭакԥхықәра ду зцу руалԥшьа цәыӡда анагӡара. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит Гәдоуҭа иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база акомандаҟаҵаҩ Олег Сенькови Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра абжьгаҩ Владимир Нечипоренко. Арратә базеи ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнаки Аԥсны аминистр идырныҳәалеит Аиааира ахьыԥшымреи рымш, атәыла ауааԥсыра ирзеиӷьаршьеит аизҳазыӷьареи аҭынчреи. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан арратә хырхарҭа аганахьала аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымш ныҳәа аламҭалаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идикылеит зусураҿы зҽалызкааз амилициа аусзуҩцәеи амилициа ашкол акурсантцәеи. Аслан Бжьаниа урҭ Аиааира амш аҳаҭыр азы иранаишьеит аҳаҭыртә шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Амилициа аподполковник Игор Базильски аҳамҭа ианашьоуп аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра аусзуҩцәа ҿарацәа разыҟаҵаразы. Русураҿы иаадырԥшуа агәцаракразы аҳамҭа ранашьоуп амилициа агәыԥ ҷыда алахәыла амилициа алеитенант аиҳабы Саид Базбеи амилициа алеитенант Татиана Агәмааԥҳаи. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу арҵаратә центр акурсантцәа Асҭан Ҭарбеи Аслан Шьаниеи аҳамҭақәа ранашьоуп, бџьарла иеибыҭаз ацәгьауаҩ игәымшәара ҟамҵакәа даанаҳкылоит ҳәа ишьҭаларазы. Иара убас аныҳәа аҳаҭыр азы амилициа аусзуҩцәа аԥаратә ҳамҭақәа ранаишьеит. Я с большим уважением отношусь к Министерству внутренних дел. Мне абсолютно хорошо понятны проблемы, которые сегодня испытывает ведомство, в целом правоохранительные органы. И очень радует то, что есть молодые служащие, которые впоследствии обязательно станут большими руководителями, готовые выполнить свой долг при любых обстоятельствах, даже при обстоятельствах, когда их здоровью или даже, может быть, жизни что-то угрожает. Я хочу вас за это поблагодарить. Надо будет сделать так, чтобы об этом в учебном заведении знали все, по личному составу, значит, довести до всех. Это должно стать примером. Большое вам за это спасибо. Я не знаю, до вас доводили или нет. Уже мы из этого не будем делать большую тайну. Я думаю, что в ближайшие несколько месяцев будет повышена заработная плата. Будем идти дальше по пути оказывания всесторонней помощи органам внутренних дел. От наших граждан, наши граждане хотят, чтобы в стране был обеспечен правопорядок. Очень много факторов, которые этому мешают. Вся тяжесть для решения этой проблемы ложится на плечи сотрудников милиции. Мы исходим из того, чем мы располагаем, но потихонечку, шаг за шагом, мы будем оказывать вам всё большую и большую поддержку. Сейчас очень сложные времена, они связаны с ковидом, с тем, что наша экономика и без того слабая просела существенным образом, но такое решение принято, вам зарплата будет повышена всем, всему составу Министерства внутренних дел. Ну и, конечно же, мы хотим в дальнейшем иметь много поводов со стороны сотрудников милиции, которые будут свидетельствовать о том, что они достойно выполняют свой долг. Сегодня предпраздничный день, поэтому я не хочу говорить о проблемах. Ещё раз хочу вас искренне всех поблагодарить, пожелать крепкого всем здоровья, в семье благополучия и достатка, и чтоб каждый из вас неоднократно отличился в благородном деле защиты своей Родины, защиты от преступности, от тех посягательств, которые наше население испытывает. Очень часто, к сожалению, это происходит. Иҭабуп даараӡа. Ихацыркуп акциа «Афырхацәа рымҩала». Уи мҩаԥысуеит Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 17 шықәса ахыҵра инамаданы. Сынтәа ари акциа аҿар иаԥшьыргеит. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә иалахәу шьапыла мацара Аҟәантәи Егрынӡа инаӡоит. Акциа ахыркәшахоит цәыббра 30 рзы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абас аибашьра иалиааз ашәақәа ҳәо шьыжьнаҵы аҿар ҳмилаҭ рзы аҭоурых змоу аҭыԥ аҿы рҽеидыркылон. Ишәыршәыруеит Аԥсни ҳаиашьара жәларқәеи рбираҟқәа, акциа иалахәу ркьаҿқәа ирнуп ҳтәыла асимволика. Уи зегьы, ҳәарада, аныҳәатә гәалаҟазаара аԥнаҵоит. Ари акциа традициак иаҩызахахьеит, иара иалахәу аҿар ахақәиҭра ашҭаҿы еизаны идәықәлоит ҳтәыла мрагыларахьтәи ахәҭахьы, иагьынаӡоит Егрынӡа. Агәаларшәаратә ҟазшьа змоу акциа «Афырхацәа рымҩала» акырынтә имҩаԥысхьеит, есышықәса уи аҽалархәразы алшара рымоуп агәаҳәара аазырԥшуа зегьы. Убас сынтәа раԥхьаӡа акәны шьапыла аныҟәара зхы алазырхәырц зыӡбаз дыруаӡәкуп Дауҭ Ҵәыџьба. Арԥыс иҳәоит гәахәарыла аусмҩаԥгатә иҽшалаирхәуа. Сара сзыҳәан ари уадаҩӡам, сара аныҟәара бзиа избоит. Аԥсны жәлар рзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аҭынчра, абзиабара. Дауҭ сынтәа акциа ихала ирхәарц иӡбазар, Баҭал Ламиа изы ари раԥхьатәи ԥышәам. Сара ҩышықәса ҵуеит абра салахәуижьҭеи, исаҳаит абри аҩыза акциа шымҩаԥырго аҟынтәи схала сырхәарц сҭаххеит. Сынтәа ҵыԥх схаҭа сыҟан, сынтәа сҩызцәагьы ирасҳәан, сҩызцәагьы сыман сааит. Абри иҟаҳҵалар ҳҭахуп, ахашҭра рмоурц иҭахаз аибашьраан ҳабацәа, рашьцәа, убас еибашьқәаз зегьы рзын. Сҭаацәараҿын саб деибашьуан, саб иашьа деибашьуан. Ҳҭаацәа мацара ракәӡам, урҭ реиԥш Аԥсны аҷкәынцәа ирацәоуп зхы ақәызҵаз, ахьчараз игылаз. Аԥсны жәлар, уаҵәтәи амш шәыдысныҳәалоит, Аиааира ду амш, 27 шықәса ахыҵра, иҭабуп иаҳзаажәгаз аиааира азыҳәан. Аҿар еидызкыло, урҭ Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых иазхьазырԥшуа акциа иалахәу иаҳзеиҭарҳәеит ргәалаҟазаара зеиԥшроу. Сара ари акциа сҽаласырхәуеит сынтәа раԥхьаӡа акәны, насгьы сгәы хыҭ-хыҭуеит, гәыӷра сымоуп, аҵыхәтәанынӡа сцоит ҳәа. Ара са дсыцуп сашьа, саҳәшьа, сҩыза ӡӷаб. Аиааира амш сара сзын аҵак дуӡӡа амоуп, избанзар, ари аибашьраҿы далахәын сара сабгьы, сара саб еиԥш иалахәын Аԥсны аҵеицәа зегьы. Аԥсны аҵеицәа зегьы асҟак аџьабаа баны шықәсыки ҩымзи еибашьуазҭгьы, сара гәаҳәарыла схаласырхәуеит ари акциа ҩымштәи аныҟәара. Аҳҭнықалақь аҿы ихацыркыз акциа зҽалазырхәырц зҭаху зегьы ирымоуп алшара шьапыла ицо рыцлара, анаҩс амҩа ацҵаразы. Ари акциа аԥшьыргеит гәыԥҩык аҿар. Аиҿкааҩцәа Гари Цулукиа, Диана Шьакиаԥҳа, ҳазегьы хатә гәаԥхарыла еизаз аҿар ҳауп. Аҳәынҭқарра ҳадгылеит. Ҵыԥх ҳаҟан, Ԥсоу аҳәаантәи ҳаауан шьапыла. Сынтәа Аҟәа инаркны Ингәырынӡа ҳцоит шьапыла. Асааҭ 9 рзы ҳдәылҵуеит. Ахәылбыҽха асааҭ 8 шоуа Тамшь ақыҭаҿын ҳнеиуеит. Тамшь ақыҭаҿын иҳаздыргылоит апалаткақәа. Уа ахәылбыҽха нас амца еиқәҵаны, ҳшәаҳәоит, ҳкәашоит, аветеранцәа ааҳаԥхьеит, иаҳзеиҭарҳәалоит аибашьраан ахҭысқәа иаҟаз, нас аҿар иаҳдыруазароуп, убри зегьы ҳхамышҭызароуп, ари хықәкыс иамоу ҳазегь аҿар ҳгәалашәараҿы инхарц, ҳфырхацәа рымҩала шьапыла, дара шьаарҵәырала ианысзар, ҳара шьапыла ҳанысыр ҳҭахуп. Акциа алахәылацәа сабрадақәа рзыршеит, ирымоуп антисептикқәа. Амҩан ашәарҭадара рзаԥҵаразы ирыцуп азинхьчаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа, иара убас ацхыраара лас. Аҭагылазаашьатә ҷыдарақәа рзы аминистр иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избан акәзар, урҭ уажәы ахәыҷқәа ршоура гәарҭалоит, нас амаскақәа рзаҳшоит зегьы, антисептикқәа рыла ҳнапқәа зегь нас ҳарыцқьалоит, амҩан ҳахьцалогьы. Ахақәиҭра ашҭа аҟынтәи зымҩа хацзыркыз акциа алахәылацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара Кьарази еицырзеиԥшу асоциалтә проект «Сара сфырхаҵа» ҳәа аақәа ирҭагӡаны, быжьҩык Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ирыҭан абзазаратә техника. Ари акциа Аҟәафон 150 000 мааҭ аԥара азоунажьит. Шьыжьнаҵы амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази рхаҭарнакцәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Баслахә ақыҭан еибашьуаз Владимир Габлаиа иҩнахьы имҩахыҵит аҳамҭа рыманы. Владимир Габлаиа ааҩык ахшара драбуп. Ихшара реиҵби еимаҭеи сынтәа актәи акласс ахь иццеит. Аибашьра аветеран иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари аҩыза агәыҳалалратә акциа аиҿкааҩцәа зегьы. Иҭабуп идуӡӡан, рыдысныҳәалар сҭахуп зегьы аибашьра зхызгаз. Иҟамлар акәын, аха ианаҟала иаҳцәыӡыз рацәоуп, угәы нархьуеит иугәалашәо. Анаҩс ари асоциалтә проект иацҵо амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьарази Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Адам Адлеиба иҩны иаҭааит. Уи ҳамҭас ирҭеит адиван, акреслақәа надкылан. Адам ҩыџьа ахәыҷқәа драбуп, хаҭала аҳамҭа изаазгаз дрықәымшәеит, аха уи иԥшәмаԥҳәыс аҭаацәа рыхьӡала асоциалтә проект аиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит. Иҭабуп иахьа иаҳзаашәҵаз аподарок. Абри ҳара, нас, ателефон исзасын исҳәеит, абас адиван с креслами, если иалҵуазар сҳәан исзааргеит. Иҭабуп идуӡӡан ацхыраара ахьҳашәҭаз. Иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ҭемыр Ажьиба иҭаацәара ирызнаган акафель. Ҭемыр ԥшьҩык ахшара драбуп. Иахьа иара игәамбзиара иахҟьаны ахәшәтәырҭаҿы дышьҭоуп, аҟнытә аҩны дрықәымшәеит аҳамҭа изназгаз. Иҭабуп идуӡӡаны шәџьабаа даара пату ақәаҳҵоит, иҭабуп. Шәара атәы абас схәыҷқәеи сареи Аԥсынра зыбзиахои. Абар, ԥшьышықәсоуп амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара Кьарази акциа «Сара сфырхаҵа» мҩаԥыргоижьҭеи. Уи хықәкы хадасгьы иамоуп ахшара рацәа змоу аветеранцәа ацхыраара рыҭара. Иахьатәи акциа иахьӡуп «Сара сфырхаҵа». Убри азыҳәан аимадара Аҟәафон иазоунашьҭит 150 000 мааҭ. Иаахәан еиуеиԥшым абзазаратә техникеи. Ҳара ҳаҭаахьеит, нас, дәрыԥшь ҩ-ҭаацәарак, насгьы иахьа ҳаҭааран ҳауп хә-ҭаацәарак, ҩ-ҭаацәарак ара Аҟәа инхоит, нас ҳцоит Дранда, Ҷлоу, нас Џьал. Ҭабуп ҳәа раҳәар сҭахуп зегьы, ҳветеранцәа зегьы. Ҳара аимадара Аҟәафон азҿлымҳара ду анаҭоит абри аҩыза асоциалтә программақәа. Нас иахьа ҳара иҳамоу аҭынчра, ҳара ҳхьыԥшымра азхаҵара, насгьы еиуеиԥшым ҳара ҳалшарақәа зегьы-зегьы зыбзоуроу ҳара ҳветеранцәа роуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымшныҳәа аҳаҭыр азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Тамшь ақыҭан имҩаԥысит Аԥсны раԥхьатәи ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи ргәалашәара иазкыз Урыстәыла апарашиут спорт аветеранцәа рфиналтә еицлабра. Ари аусмҩаԥгатә даҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аицлабрақәа ирылахәыз ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада иофициалтә саит. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 92-ҩык, урҭ рахьтә 35-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 116-ҩык, 16-ҩык рҭагылазаашьа хьанҭоуп, илҩаауп бжьҩык. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала, Гәдоуҭатәи агоспиталь аусзуҩцәа иранашьоуп Ахьӡ-аԥша аордени аԥаратә ҳамҭеи. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба, Гәдоуҭа ақалақь асанитар-епидемиологиатә маҵзура аҳақьым хада Инга Ҷанԥҳа, амилаҭтә онкологиатә центр анестезиологиеи реанимациеи рыҟәша аиҳабы Мадина Дасаниаԥҳа, Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ахәыҷтәы ҟәша аиҳабы Ангелина Оҭырԥҳа. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада агоспиталь аусзуҩцәа 44-ҩык рааԥсареи рыгәаӷьреи рзы 30 нызқь мааҭ аԥара ҳамҭас ириҭеит. Ари афинанстә цхыраара ҟарҵеит Аԥсны иалҵыз Шәача аус зуа анаплакыҩцәа. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа арҭ аҳамҭақәа инапаҿы ииҭеит ранашьаразы. Аҳәынҭқарра Ахада аиааиреи ахьыԥшымреи 27 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит агоспиталь аусзуҩцәа. Я в полной мере даю себе отчёт в том, что на переднем крае борьбы с этой проблемой, с этой бедой стоят наши медицинские работники. Хотел бы, пользуясь случаем, через вас им передать слова благодарности. Я хочу, чтобы врачи, средний медицинский персонал, младший медицинский персонал, все, кто работает в системе здравоохранения, знали, что они не останутся без поддержки, без внимания. Мы видим их труд, мы видим то, как они справляются с этой задачей, как сложно им приходится. Мы знаем, я в курсе, какое количество врачей в настоящее время сами нуждаются в врачебной помощи. Всё это имеет место быть, но, к счастью, есть люди, которые верны клятве Гиппократа и очень добросовестно выполняют свой долг. Поэтому мной было принято решение определённое количество людей, работающих в системе здравоохранения, сегодня наградить правительственными наградами, также благодарственными письмами и в какой-то степени материально поддержать. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи иареи реиԥылара ашьҭахь агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа даҭааит Гәдоуҭатәи агоспиталь. Аԥсны Ахада аҳақьымцәа иранаишьаз аҳамҭақәа риҭарц азы. Аминистр иҭабуп ҳәа реиҳәеит акоронавирустә ҿкы иаҿагыланы ақәԥараҿы зхы иамеигӡо аҳақьымцәа. Иара убас ирыдиныҳәалеит иааиуа аиааира амш. Ареспублика асанитартә-епидемиологиатә маҵзура аусура арманшәаларазы алабораториа аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара иацҵоуп, иара убас иахәҭоу мыругалеи атест-системақәеи рыла еиқәыршәоуп. Уи иабзоурахеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа цәыббрамза 17 рзы инапы зҵеиҩыз аусԥҟа. Апандемиа аамҭазы ауааԥсыра ргәабзиара ахьчаразы Аԥсны афинансқәа рминистрра иазоунажьыз аԥара 48 миллион мааҭ артәоит. Ари ахырхарҭаҿы аусқәа рҭагылазаашьа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ареспублика асанитартә-епидемиологиатә маҵзура алабораториа аусура акәша-мыкәша акыр ацәажәарақәа цоит ҳауаажәлар рыҩныҵҟа. Атестқәа азҭо ауааԥсыра ианаамҭоу аҭак ҳауӡом ҳәа агәынамӡара аадырԥшуеит, еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рҿы ари апроблема иаартны иалацәажәоит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭагылазаашьа шыҟаҵәҟьоу аилкааразы ари алабораториа иаҭааит. Ареспублика араионқәа зегьы рҟынтәи ирго атестқәа аус ахьрыдыруло ари алабораториа аҟны заҵәык ауп. Мышкы 200 реиҳаны атестқәа аус ҳазрыдулаӡом. Убри аан анализ азҭауа ауаа 400-ҩык иреиҳауп, иҳәеит алабораториа аиҳабы Асҭана Аҩӡба. 200 тест аус рыдулара зегьы ианреиҵаха 11 сааҭ рҟынӡа иадхалоит. Убри аан ҷыдала иазгәаҭатәуп ишыҟоу агәаран иқәмыргылаӡакәа зымаҵ аура ахәҭоу ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иаалырҟьаны аԥҟара ззымҩаԥгатәу, Аԥсны иалымҵыр ада ԥсыхәа змам. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы ишьҭоу, иара убасгьы зынӡа згәабзиара уашәшәыроу ауаа. Алабораториа аусура еиҵазырхо акы акәны иҟоуп аҳақьымцәа рзымхара. Иахьазы ара аус руеит хәҩык аҟазацәа, ҩыџьа авирусологцәа, хҩык зыквалификациа зыԥсахыз аҳақьымцәа. Урҭ рҿаԥхьа ишьҭоу аус рымч ақәхаӡом. Ари апроблема аӡбаразы ҳтәыла ахада Аслан Бжьаниа цәыббрамзазы иҟаиҵаз аусԥҟа абыжьбатәи аабатәи ахәҭақәа ирыҵаркыз апунктқәа инарықәыршәаны, алабораториа штатлеи, иара убас иахәҭоу мыругалеи атест-системақәеи рыла аиқәыршәаразы ахарџь азоунажьит ҳтәыла афинансқәа рминистрра. Аԥсны афинансқәа рминистр Владимир Делба излеиҳәаз ала, иалыргалаз иназыцҵо аштатқәа ирыҵаркуа аусзуҩцәа аԥара азоужьра иалагоит жьҭаарамза 1 инаркны. Атестқәа ргаразы иаҭаху препаратла реиқәыршәара аус иазоужьуп миллионки бжаки. Гәдоуҭатәи агоспиталь апациентцәа акислород рыҭара алзыршо асистема аԥҵара иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа хыркәшоуп. Уи иазоужьуп миллионк аҟынӡа аԥара. Владимир Делба иажәақәа рыла, апандемиа ҟалеижьҭеи азԥхьагәаҭаны иҟамыз, аҳәынҭқарра иазунажьыз аԥара 48 миллион мааҭ артәоит. Атест системақәа раахәара 3 миллионки 900 нызқь мааҭ рҿынӡа агоит. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы аус зуа аҳақьымцәа инеизакны, иназыцҵо руалафахәы ашықәс нҵәаанӡа ирызшәатәу аԥара 16 миллион мааҭ инреиҳаны иҟоуп. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы акомпиутертә томограф ашьақәыргыларазы хазы ауада ҷыда аԥҵан, уи иақәхарџьын 10 миллион мааҭ, иара убас ҩ-миллионк рҟынӡа артәеит ахыԥхьакразы асасааирҭа аиҭарахь идәықәҵаз ауааԥсыра рныҟәгара. Аковид чмазара иадҳәалоу ахарџь есыҽны еиҳа-еиҳа иазҳауеит. Атәыла аекономикатә ҭагылазаашьа уи ада ишыуадаҩугьы, ҳҳәынҭқарра иалшо зегь ҟанаҵоит ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчаразы ҳәа азгәеиҭеит афинансқәа рминистр Владимир Делба. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба акоронавирус чымазара амҽхак ахьарҭбаауазы атранспорт аусура иазкыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша аусзуҩцәа. Жьҭаарамза 1 инаркны аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа ауааԥсыра рныҟәгаразы акарантин аныҟаз аамҭазы изықәныҟәоз аԥҟаррақәа ҩаԥхьа иалагалахоит. Уи азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Аҟәа ахада Беслан Ешба иазгәеиҭеит, ақалақь аҿы акоронавирус зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара иахьацло азы, ауаажәларратә транспорт аусураҿы акарантин аныҟаз аамҭазы иалагалаз аԥшьгарақәа рахь ишиастәу. Раԥхьаӡа иргылан уи ауааԥсыра атранспорт аҿы ртәашьа иадҳәалахоит, ииасхоит ашахматтә системахь. Очень близко контактируют жители. Убас Аҟәа ахада азҿлымҳара арҭарц реиҳәеит автобусқәеи атроллеибусқәеи адезинфекциа рзура азҵаара ахылаԥшра ӷәӷәа арҭаларц. Амаршрут таксиқәа ракәзар, урҭгьы ықәныҟәалар акәхоит ирыдкылахо аԥҟарақәа, ауаа рацәа шьҭырымхлар ауп. Уи ахылаԥшра арҭалоит аҳәынҭоинспекциа ахаҭарнакцәеи атранспорт азы Аҟәатәи адепартамент аусзуҩцәеи. Аԥҟара еилазгаз аус иақәыршәахоит. Иара убас ауаа атранспорт иахьақәтәоу аҭыԥқәа рҿы еиламгылаларц азы иахылаԥшлоит. Атранспорт ныҟәызцо рхаҭақәагьы ирхазар ауп амаска, анапҭарԥақәа рымҟазар ауп. Амаскақәеи анапҭарԥақәеи рыла еиқәыршәахоит ақалақь аганахьала, убас есышьыжь аусурахь иҭыҵуа амашьынаныҟәцаҩцәа ршоура гәарҭалоит. Ҳара иаҳҭахуп ауааԥсыра ҳахьчарц, дара атранспорт ныҟәцаҩцәа рхаҭақәагьы ҳәа азгәеиҭеит ақалақь ахада. Беслан Ешба иҳәеит, Аҟәантәи араионқәеи ақыҭақәеи рахь ицо атранспорт шмаҷым, ачымазара Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы амҽхак амырҭбаарц, амашьынаныҟәцаҩцәа рхымҩаԥгашьа акыр шаҵанакуа уи ахылаԥшра шаҭатәу. Атранспортла аныҟәара ауаа рзы ашәарҭара ацымзароуп, уи аиҿкаара ҳара иаҳуалуп, иҳәеит Аҟәа ахада. Безопасно для людей. Мадина Бганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ахадара апресс-маҵзура. Иеиуеиԥшым ашықәсқәа рзы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иаҵагылаз асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа иахьа иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы 76 шықәса ихыҵуазаарын. Валери Гамгиа Аԥсны аҳәынҭқарратә символикақәа, абираҟи агерби, иара убас иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи дравторуп. Ҳаамҭазтәи Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ шьақәырӷәӷәан 1992 шықәса ииуль 23 рзы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет асессиа аилатәараҿы. Цәыббра 30 Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш аҽны иазгәаҭоу аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рпрограмма абас иҟоуп. Ашьыжь асааҭ 10 рзы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭаҵахоит. 12 сааҭи 15 минуҭи рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара иазку аусмҩаԥгатә мҩаԥысуеит. Иара убас аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь имемориал аҿгьы. Ахәылбыҽха 18 сааҭ рзы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥысуеит аныҳәатә концерт. Уи иалахәуп арҿиаратә коллективқәа, аԥсуа естрада артистцәа. Аконцерт еиҿнакааит акультура аминистрра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, амш анҵәамҭазы ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, иҟалоит адыд, уахынла 15-20, ҽынла 24-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.